Pétur. 15 sekundur. Ha? Hann ertu? Hérna er ég. Herðu, ég finn þig bara einn í barnagæslunni. Já, það rosa mikið læti þarna frammi, þannig að mér finnst eiginlega best að vera hér. Við erum bara hér, já. Það eldhús hérna. Einmitt. Og plastpulsa. Já, plastpulsubrauð. Þú er allt í mjólk á þessu. Já, við erum ekki að fara, ég ætla ekki, nei. Við erum fengið mjólk. Ég? Já. Það ekki gaman, sko. Ég heiti Pétur Jóhann Sigfússon, þriggjabanna faðir, ókvæntur, í sambúð. Og ekki meira? Jú, svo ætla ég að fara að segja eitthvað rosa gáleg, datt ekki neitt í hug. Ég með njálg. Komið sæl, ég heiti Pétur Jóhann og ég er með njálg. En þú ert alltaf að grínast mikið? Já, já. Hvenær byrjarðu að grínast? Klukkan hvað? Á daginn? Nei, hey, já, hvenær bara... byrjaði fyrst? Já. Wow, það var bara, ég held að ég hef verið svona 6-7 ára. Því á bróðir sem er sko 3 árum eldri en ég. Og ég var alltaf eitthvað svona, þegar ég var yngri sko á, sko, lappirnar á mig voru eitthvað skrýtnar, þannig að ég var í sérsmíðum skóm. svona ögla hár. Þið voru með stáltá og bróðir minn, alltaf þegar hann var að ofta að stríða mig, þú veist, það var svo stutt á milli okkar. Og ég hendi mín alltaf á því að með því að sparka í sköflungin á honum í stalt á skóm sem er örugglega það versta sem getur ímyndað er að láta sparka í sköflungina. Þetta er svo ógeð, þetta er svo sjúklega unnt svæði, sko. Eigum við að skoða sköflungana eða? Þeir eru góðir? Já, má ekki bjóða að mynda um dungurnar. Það kom alveg datt, alveg einhver húðflíksaðin að vera góð þetta. Eða gamalt kex. Ég er örugglega verið með kex í hárunum. Já, er þetta bara til að hanga? Ég hef snýð hins einn, sko. Já, þetta var leiðilegt tæki. Það er að laga þetta. Já, það þarf að laga. Það er ekki, það þarf að laga þetta. Þú ert mikið fjölskyldumaður. Já. 3 börn á heimilinu. Já. Og ertu með dýr? Já. Með dýr? Já. Hundur? Já. En þú áttu líka hund ef varst yngri eða ekki? Jó, jó. En hundurinn þar undan, áttu hann ekki fyrir lengi? Jú. Hvað? Ég æfi frétt eitthvað að það er stoppað hann upp. Jú, það er, sko, nú þurfum við að tilla okkur. Já. Sko, þarna, ég var búin að gleyma þessu. Sko, mamma mín, já. Hún sem sagt átti hund. Mm-hmm. Þegar ég var bara pínulítill, það var keyrt yfir hann. Þetta, ég fæddur í Sveit. Mm. Henni þótti svo væntum hann, þannig að hún lét uppstoppa hundin. Og þetta er sönn saga. Mm-hmm. Og það var uppstoppaður hundur inn á heimilin okkar í Garðabæ í mörg ár. Já. Mér varst ekkert að því, þangað til að Gummi vinur minn, æsku vinur minn, svona hann fékk kjark í að segja mig hérna, finnst þér ekkert skrítið Pétur að vera með uppstoppaðan hundin þinn á stofugóli? Ég bara, nei, hvað af hverju? Nei, bara, ég hef aldrei séð það og ég held að sé enginn að uppstoppa hunda. Ég svona, hvað? Já, spáði ekki til því. Síðan svona, já, þetta er kannski skrítið, sko. Og mörgum árum setna þá hendi mammonum og hann var hann orðinn allur, sko, brotinn eyrun á honum og hann var alveg í stellingu, sko. Hann var alveg svona... með tunguna út og svona, já, alveg bara... Var það stór hundur, eða? Já, þetta var svona lassi hundur. Nei. Jú. Þú gerir þetta ekki aftur. Nei, maður lætur kannski uppstoppa Ronju þegar hún fer. Hundur? Sjúga, já. Hún heitir það sama og dóttir hann Steinda. Já. Gaman að því. Þetta er í fyrsta skipti. Þetta er í fyrsta skipti sem við gerum þrautabraut. Já, lístu vel að. Heyrðu, prófum við það. Hvernig... Maður byrja hér. Byrja hér. Þannig að við byrjum hérna að vera aftan. Maður stígur hérna að tekur eitt koltn í sér. Ok. Þetta er mesta vitleysa sem ég lenti. Nei, djók. Ég er búinn að gleyma öllu sem ég átti að gera, sko. Kolnís. Maður á alltaf þegar maður sé svona tuskuvag. Það vantar alltaf tuskur á öll heimili. Nei. Jó, takk það eina. Þetta eru bestu tuskurnar, sko. Takk eina tvær. Ok, hefur aldrei samt, sko, svona gengið yfir strikið, bara með stríða og...
Nei, sko, já, ég var yfir strikið mjög oft. Ég var meira bara að stríða bara Árna bróðir og... Sem má. Já, já, er það ekki, þú veist, hann náði nú alveg að stríða mér á móti, sko. Ég rosalega bregðin. Já. Mér bregður rosalega lengi. Ef þú bregður mér, þá ég alltaf svona... Þú alveg tekur mig 8 sekúndur, 8 máði, hvað það var verið að bregða mér. Og hérna, honum fannst það bara að finna hann sem hann veit. Mm-hmm. Og svo ég segir hún núna, bara, hún er alltaf að bregða mér. Já. Sem að því að henni finnst fyndið að sjá fólki bregða, sko, sérstaklega mér. Þannig að þú getur haft það á bak við eyrað. Já. Bara meðan að við erum að vesennast að það er mjög gaman að bregða mér. Hæ, heyrðu, þetta, sko, þetta var stutt bregð. En þetta er ekki hvað. Þetta var geggjast. Það sem að kyssi. Ég finnst óþokki getur við verið. Hér er enginn. Hvað segirðu? Já, nokkanlega. En ég meina, af hverju þurfum við endilega að taka tíman? Taktu endilega tíman á sjálfri þér. Þú veist, bara fyrir því að eiga á svona spá í þessu. En ekkert verður spá í mér. Nei, ég skal ekki taka tíman. Ok. Ok, og við byrjum núna. Já, já, góður, undir. Hvað sagði hún hér? Fimm sinnum. Fimm sinnum. Já, einn, tveir, þrír, fjórir, fimm. Já, losa þetta. Losa þetta, veitir snöggur. Já. Nei. Koma svo yfir. Og hvað? Yfir. Viss, ég er ennþá á disknum. Það er einhver þumbi. Ok, ég fer yfir. Já. Djöfusins vitleysa. Og yfir. Atni erum við. Ég ætla ekki að taka tíma við þér. Nei. Jú, ég skal gera. Það ekki? Jú. Vá. Mér líður bara eins og ég sé komin lengst út á haf. Lengst út á haf? Mér líður eins og ég sé komin bara, vá. Ekkert út í Skerjafjörðin. Hvert er ég komin? Akranes? Já, þú nálgast Akranesið. Það ekki? Jú, 15 kaloríur. Er það eitt Snickers? Nei. 15 kal? Það er 300. Jú, ég veit ekki. Pælur mikið svona kaloríum og mataræði og okkur svoleiðis. Nei. Ég get allt sem að kjafti kemur. Förum í 500 metra. Komi. En nú ertu bæði búin að prófa uppistand og leiki í bíó og þáttum og stríða og eitthvað svona. Hvað er svona skemmtilegast það? Þetta allt saman. Það er að leika. Mér finnst það skemmtilegast. Mm-hmm. Saman hvort það er bíó eða hvað, sko. Leiklistin er alltaf svona það sem að heillar mest og hitt sér ógæslega gaman. Það er ógæslega gaman að fara í draumana með auðvitað og Sveppa og Steinda og... Mm-hmm. Þú veit, það séð náttúrulega bara, þú veist, þetta eru svona erfiðar vinnuferðir, þú veist, það er... Mikið álag. Já, unni mikið og það þarf að gera það, skilu til að koma heim með efni og það er bara, bara upplifun að koma til allra þessa staða og allt það, sko. Þannig að það er ógæslega gaman, en leiklistin er alltaf svona, liggur vel við mér líka, sko. Áttu eitthvað svona uppáhalds karakter? Já, þú veist, það er náttúrulega Ólafur Ragnar í vöktónum. Já, fínt, já, sæll, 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 já, fínt. Já, þú veist, hann stendur alltaf upp úr. Máttirðu bara alveg ráða þar, bara hvernig þú myndir skapa hana karakter? Já og nei, já, eiginlega, sko, það er svona, við gerðum þetta náttúrulega saman, sko, en ég og þú veist, Jón Gnar og Ragnar Bragason, Jörundur og Jóhann Ævar, þú veist, við vorum allir alltaf svona að hjálpa hver öðrum, skilur. Mm-hmm. En þú veist, það var eiginlega, þú veist, það er rosa mikið af mér í honum. Einmitt. Varst þú svona kannski reffinn bara? Já, það er rosa, þú veist, þegar maður var yngri, þá var maður alveg þessi típa, þú veist, ég var að vinna í sko, byggingavöruverslunni í mörg ár. Ég var með opið reikning í bakaríinu og sjoppunni og pizzastanum, öllum veitingastöðum og svona sjoppum bara í 360 gráða radíus í kringum byggingavöruverslunna. Og síðan skuldaði ég endalaust og var alltaf, getum við ekki fært þetta yfir næsta tímabil og getum við ekki búin að borga það og allt þetta, sko, það er allt bara beint frá mér komið, sko. Þá er þetta bara spurning um að taka símann og bóka gigg og eitthvað. Já, sæll, já, fínt, bóka gigg, já, ekkert mál. Ertu að sjá þetta? Það er búið að skera allt undan gallinum. Já, ræða það eitthvað? Veistu, Jóni Gnarr fannst eiginlega meira gaman að koma með hugmyndir fyrir minn kall heldur en sinn kall, sko. Já. Og mér að samanskapið fannst eiginlega meira gaman að koma með hugmyndir fyrir hans kall, sko. Mm-hmm.
eitt af erfiðasta sem ég þurfti að gera um ævina, sko, það er að sitja á móti Jóni Gnarra að urða út úr sér þessum einræðum sem að Georg Bjarnfreðarsson gat verið með. Ekki segja mér, Ólafur, að þú vítir ekki muninn á skrúðgöngu og kröfugöngu. Veistu, og eina sem ég þurfti að segja í, var á móti honum var bara Kröfuganga er það sem að skrúðganga er það sem að börn og minna svo, menn er að graðka í sér pilsum. Þú veist, ég er þetta var að erfiðast á, þú veist, að vera alvarlegur á móti manninu þegar hann var að gera það. Hvað fæ ég ef ég vinn? Og hvað verð þú ef þú vinnur? Ég er ekki að fara að vinna. Þannig að hvað bara langar í, þetta er þinn þáttur. Þú veist, Jónnansi, hvað er langar í. Heyrðu, ég sé eitt sem ég get bara, sem við höfum velun. Býta eins, þetta er gerviplanta, sko. Ég held að, hérna, sjöfiti. Þetta er bara geggjað. Já, okay. Það er þessi. Blómabottur í boði, byrja. Já, gengur vel. Hún skrýður að nöndir þetta. Og lendur ekki inn einu teljandi vandræðan að það. Virkilega vel gert. Og já, þetta lítur vel út hjá henni. Hún er komin, þetta er bara 18. Hún er strax komin langt á undan Pétri Jóhanni. Þetta leit vel út hjá Pétri Jóhanni til að byrja með henn. Hún er að jarða það hér og þetta er klárt á 28 sekúndum. Hvað er ég? Hvað er ég? 41. Þú ert greinilega fyrir utan það til hamingju. Náttúrulega. Til hamingju. Vá, áttirðu vonað þessu? Nei, alls ekki. Ekki þurru vaknaðir í morgun? Nei. Ég, það var klúðurinn mitt hérna. Bæði það og ég vandraði með að losa þetta hérna. Já. Þetta er skemmtilegt, sko. Þetta var eiginlega skemmtilegasti hlutin af brautinni. Viltu prófa aftur að... Þeir sem að heima sitja... Nei. Ég var í öðru sæti. En þeir sem að heima sitja, passið ykkur á þessu ef þið eru að stilla upp í svona braut. Já. Að farið þið af jafnvægisbrettinu áður en þið farið að ná í bandið þið og... Það var klúri sem ég gerði. Herðu, hérna, stökk þú. Ég þarf aðeins að gera eitt áður en að... Já. Hérna er svona launavitul og þetta er gegn í skrifstofa maður. Hvað er hann að gera? Já, góðinn. Skelltu þér á viktina. Það er vikti. Byrjuðu á því, skelltu þér á viktina. Heldur mig nú ekkert vera hérna inni? Nei, þú eru ekki. Viltu stíga á viktina? Nei, stíga á viktina.